bepar wngkhe to abo high profile discussion ang sinamung simani khe. Je country EVM toiri khlaikha, o country o EVM bai election wngya. Even America, nini England rogo manual voting ang nugo. Kintu bo country wngkha hwnkhe tabuk charta pasta country o prithibi o EVM bai election wngo. Ang je bujimani Tripura o ni je local body election hwnkhe Tristor Panchayat, village committee, abo local body election. Assembly election ba MP election abo controlled by the Chief Election Commission of India. I local body election wngmani jagao Tristor Panchayat, Gaon Panchayat, Panchayat Samiti, Jela Sabhadhipati election wngphuru EVM bai de wng, aro EVM bai khe oro bo wngwi mano. Aro EVM wngya hwnkhe oro bo EVM wngya. Abo totally depend on the State Election Commission. Hinkhe tabuk ang nukmani as a whole, prithibio EVM is rejected in many developed country. India still not developed country, developing country se ko India. Prithibio tinta category ni desh tongmani developed, undeveloped, developing. India developing country o se, hinkhe developed country se wngya hinkhe why not here? Why here? Tam bagwi ba? Aboni bagwi no ang khe hino onek somoi chwng nugo. EVM is manipulable. Electronic voting machine abo manipulate khlaio. Ang oro tong twi Delhi o rang rohor mano, rang rohor mano, hack khlai mano. Omtwi manipulation khlainani chances to tong. Jodi scientist rok obo abiskar khlainai rok, tabukni electronic, computer science ni AI ni jug ni engineer rok, it is manipulable, hwnkhe reject, it should be rejected. It is not manipulable, it is good, hwnkhe khlaithok ta. Ang sio, ore je officer tongmani, IAS, IPS, koto koto officer tongmani, officer tongmani. Borok sio, what is what? Chwng je elected wngnai rok baksa sio, highly qualified MLA, MDC, MP, montri rok tongo. Maximum no chwng AI bai touch kwrwi, WhatsApp bai touch kwrwi, modern computer system bai chwng touch kwrwi. Hwnkhe oro budget akoro je khlaimani bo high profile system abo borok je sabo chwng mantwi mai twi sajao. Jeta bastob. Hwnkhe tabuk the whole world tabuk EVM reject khlai tongkha. Why should I accept that EVM? Aro uansukna nango. Whole world jodi EVM accept khai tong hwnkhe, why not VC election EVM bai wngya tongnani? Jehetu local body election wngmani, EVM jodi Tristor Panchayat o accepted hwnkhe, oro accepted wngyani kunu reason se kwrwi. Aboni bagwino ang sanani muchungo, abo chwng jeswk phano chirik di, chini viewpoint chwng khlai mano. Ani viewpoint accept khlai di boya, accept khlai di boya. I proposal is kaham, abo kaham proposal. Kintu manipulable jodi wngya hwnkhe, bono thwngoi, karon poddo bubara sungkhe yak bangse phaio. Yang anaraso sungkhe poddo bubara bangse phaio. Omtwi hwnkhe bad. Jodi poddo bubara sungkhe poddo no phainai, anaras sungkhe anaras phainai hwnkhe abono welcome. Ang la high profile ni technocrats ya ba ang. Ang sadharon borok ba, Jungya punarbasan prapto bekti Dholai ni phaima ba. Ang no se siya, if as a whole world, if they accept, it is good, it is not the manipulable, I accept personally. Jodi manipulable ya hwnkhe, abono ka manipulable hwnkhe, abo reject khlai di, abo thwngwi mano hwnkhe, uyang ni uyang, uyang ni uyang hwnkhe, jodi thwngwi maya thik thik result wngna hwnkhe, accept khlai di. Aswk no hambai, khulumkha.